Naam, wandzani kaonyo ridunga harumwa le daho lahanyu la CDN. Comores Dunia News, wadjau nko ridunga harumwa ye CCM, Comores Media, LBTV News, Light FM depuis Comores, nyi ikao nyi ridunga tsena harumwa ye Dembeni Info, nyi rishia harumwa ye Radio Jabal. Usiku wa leo ngasi harumwa ze page publicitaire. Ngaridjihundrao harumwa omdji wa ezi wa Moroni, hama nde ili mwonao kama laanda. Moroni Ambassadeur, kao ndo mraya ombwabwa hunu Magudju, sha nde partie ya Ambassadeur. Harumwa ye rond-point Ambassadeur raha, redja mnikani ye zana za ho dukani, holiho yinu publicité yahe le duka ikao nde mliono pvanu, duka lambilwao Nas Bas. Nas El Bas, bonne qualité. Kao rimwambiani ngedjihundrao hunu Moroni Ambassadeur, harumwa ye rond-point ya Ambassadeur, ngammonao ye rond-point Ambassadeur tsayo, yeka hula Enimeko ngo udjo hudja, harumwa ye rond-point wiyo wiyo ya Ambassadeur, ngo pariso le duka la Nas El Bas. El Bas rangu hunu Ambassadeur, ngammonao kaya itsanganyiha ne Nasibu, ikao Nasibu yabulwa nyumeni pvanu, yapvo nge ngaridjoenda na undjia, olio ritsokotsaha rimoneseni ye endroit, hawe kaulawa El Maarouf ngo udjo, ngo tsengeleyo huparisa ye rond-point ya Ambassadeur, ngo pariso le duka linu ikao libalia swanaya zindji zindji, haswa tsena nde le turu la ndani. Nde le turu la ndani lahusiana le mabanda yahanyu, ngo pariso ze fauteuil, ye ziri za salon, ze salle à manger, ye ziri za ndani, hata nyi ikao ngamwandzao mdécorer ze foyer, ze nyikumbi, zontsi pia ngamparisao ze nguo mbali na mbali, mazati, ikao yabalia marque ndribwavu kabisa, hama nde ze Dior, Yves Saint Laurent, mparise Louis Vuitton, ze nguo zaho wana ngamzionao. Yapvo nge, rimwambiani ukana Comores Dunia News, si wandru ukana, si wandru wa utrangaza ye matrangazo kamili. Nde mana kaya ngarimparaoni ha windji, mdji abonné ha windji, harumwa le daho lahanyu la CDN, Comores Dunia News, ili mshinde mdodunga ana kwa ana ye zilawanao ne mwana Mkomori. Si wandru wa usaidia, si wandru wa utsangia eni mwana Mkomori ikao ngena maendeleo, haroha rangu ho pvondze, ili yadje harumwa entsi yahahe ya investisse, yasaidie, si wandru kao rimtsengeleye, rimtsangie, rionese ze ndjema zinu. Ngammonao ukaya ngasi harumwa ye page publicitaire. Kao rimwambiani, Moroni harumwa ye rond-point ya Ambassadeur. Eka hundjia harumwa le duka ikao ngo pariso Nasibu ya nyumeni. Ngammonao ukaya ze barnamaji pia ngizo pvanu hata ze jouets zaho wana ngozi pariso mbapvi hanu pvanu harumwa le duka linu. Yapvo nge ze nguo zaho wana pvanu, nda hunu pia. Ewa, we msimameni. Voilà, yapvo nge le usomonesani mbapvi, yapvo nge ndo baraza. Voilà, hundo barazani, yapvo nge ngammonao ye ziri za humalahoni, ha? Mabandani, ho barazani, ngammonao eziri zinu kao, zinu ziri zikao zo décoreha harumwa ze foyer mbali na mbali, nyi ikao ngamwandzo mdécorer ze nyikumbi, ze foyer zahanyu, ze salle à manger. Ngammonao eheli ikao le turu lilona le duka linu, ngarimonesaoni hambapvi hambapvi, ngammonao ze rideau qualité ha qualité, ze rideau qualité ha qualité, ze dara za un place, deux places, ngamziparisao. Yapvo nge, pvanu raha ngaridjandjia hondani, ze rideau za grande taille, petite taille, ze toile cirée, kao nyuhala harumwa ze meza zahanyu, qualité ha qualité, couleur ha couleur, zontsi pia ngizo pvanu yapvo. Ngamdjuwao ukaya madjanazi udjipvona zini sha, raili raha redja parisa ye boss, hau rambe ye dhwamana wahe le duka, ngaridjo monesani mbapvi randzi, ye ze ndrongoo heli ziliyo, ngammonao, masha Allah. Ngammonao le turu linu pia, linu likalantsiza ye mwana Mkomori ha bei ya ha urahisi. Sha ndrongoo za umdjumwa yapvo, ngamdjo ziparisa no wenyizo. Sha raha redja tsengeleya o wenyizo, worinika maelezo zaidi, ngaridjo umonesani ye mapicha hambapvi hambapvi, heli ikao nde le turu la ho mondani hatru hau mo malauni hatru, elikao nde labidi likaye. Ze rideau, qualité ha qualité, kao rideau za grande taille, petite taille, ze salon ndribwavu, ze salon ntiti, ye milango mititi, ye milango mibwabwa, heni qualité, heni qualité ya rideau ngamdjo uparisa. Ngamonao ze tapis za udécorer e mabanda ya mbali na mbali, ye magari ya hanyu ngizo pvanu. Pia ngamonao, wandru kwadjwambwa ndrongo izo kao ndizo mndru yaonao. Na mkaribu watukufu, harimwa ele daho la hanyu kao ngamonao ye mapicha, na SL Bas, bese, karamba na ile dzina, owenyi ngwadjo lirengeza. Yapvo nge ngamdjodjo upara, harimwa ye nambari ngamunyonao, kao lini duka, kao likantsi, rangu hunu Moroni, sha namtsidiwaze tsena ka le duka linu, ngalidjihundrao harimwa she isiwa sha Maore, harimwa she isiwa sha Maore, ikao karibu na, narimonese ndro, voilà ya Maore nyo ndao. Voilà, si, si. Namsamahani, ili rimnikeni zihabari ndo ndono, ka pvanu, le duka linu ngalidjakantsi Moroni bahi, sha likantsi harimwa she isiwa sha Maore, ngamdjo parisa, rue de la Pompe, 97600. Kao ngamdjoka karibu na deux, ngamdjoka karibu na HM. Apvo nge iyo nde endroit ile duka lidjihundrao iho Maore. Apvo nge ngarimparaoni ha windji mdje mwone le turu la ndani, le turu la dahoni, heni yahusiana ndrongo za ndani, rimwambiani, ye ze rideau, qualité ha qualité, mbali na mbali, ze toile cirée, zontsi pia ngizo pvanu, ngamonao qualité ya rideau tsa inu. Yapvo nge, sina shuhudi, ngaze baraka. Yapvo nge ngamonao. Ngamdjo wastamilifu wandzani wahe le daho la CDN. Rimwambiani ukana CDN linu daho la matangazo ikao ze janibu zahe matangazo riatria ndziani, nyi wahe, ngono ngasi harumwa ze page publicitaire. Rimwambiani ukana unu ndo mraya wa ambassadeur, mraya wa ambassadeur, kao ye rond-point ya ambassadeur, voilà, Enimeco ngo udjo harumwa rond-point, parce que ze rond-point ngizo mbili hili mwelewe ndo, ngapvo ye rond-point ya hunwa dju, ngapvo ye rond-point ya hula Mbwani, eka ngawendo za la Grillade. Basi ye rond-point nda hunwa dju, pvanu côté, eka ulawa Enimeco, e l'école ya Enimeco, ngo pariso ndepvo rond-point, upvapvo, pvapvo, pvapvo, ndele djumba ulionao, ukana litsanganya ne nasibu ya nyumeni kao nde yabulwa pvanu. Yapvo ngamonao, ele turu linu, elikao litsanganya ma client windji ni hao, ngwadjao pvanu, hene mndru hadja hauzisa le turu la ndani holiho lo la maesha, lo udjisa, yapvo nge lazima mndru yadje pvanu, no uhafifu wahe ze bei. Yapvo nge yapvo pvasa ngaridjo sana, ritsengeleye ye owenyi le duka, kao ndo aripara ili ridje rionesize zihabari zinu ili o ulemengu washinde waparise le turu djema linu, ha bei ya hafifu. Ezindru za maesha, tsi nda ile kaya ngotsongo rumia entswa pvili hulatsa, sha ngari amini ukaya zinu zindru kao za maesha, ngorumio hata eka ngo change, sha yo matamani yahaho. Yapvo ngamonao, ezi habari heli zilio. Voilà, izo nzengo djo nisa yapvo, bon, keri u kantsi mbapvi harumwa ze habari, mwa ze mimbar. Voilà, ouais, si, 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 si. Yapvo nge wandzani wa stamilifu wandzani wahe Comores Dunia News. Nyi mkoridunga harumwa ye Comores Media, LBTV News, Light FM depuis Comores. Nyanyika unyurishiya harumwa ze sauti zahe Jabal FM. Ngaridjo enda na utsengelea madhwamana ulihondao, waronese mbapvi ze barnamaji zinu, heli kao nde zatrilwa, mkinishiha, muzisao ze bei, ngamdjo ziparisa naye, manya yambilwa madjana zi djipvaho na zinu. Naam, mwanama, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Marahaba mendji, holiho mtukuza le daho la CDN, ili like mengoni waonesize ulemengu heli kao nde mwabuwa le duka linu, ha usaidia ye mwana Mkomoro, apare yahe mapesa, sha ngaridjo kaya mtsanga mana hodjuha, mrende Dubai, mrende Shini, ya, yo biyo indji sha, eka ngo mdjini hanyu ndo tsolipva zila radjana, usihe Moroni, udje uparise mba ndru ndjema ha urahisi. Handani nga muhandisi ndo mina ndopvi? Muhammad Himidi. Muhammad Himidi, we mdru hindri harumwa le duka linu? Ni chef wa le duka. Ah, marahaba mendji. Yapvo nge Muhammad Himidi, gérant wa le duka. Ngamdjo unika dakika ndzima urenge wakati hau mbili. Ula uliye wa Komoro, uliye usima Islamu, pveze ntosa, wa ushiriye tsumu ndjema, ngeri uze baadhwi ya masuala husiana ne le duka la hanyu linu. Ya, marahaba. Ndani ndo bushiriya ya Maislamu matukufu, tsumu ndjema ya hairi, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu adjaaliye rikana mori timizi. Insha Allah. Riwaswili salama, rasire Maislamu hasontsi pia, Maislamu wontsi pia. Rasire walo hunu, walo ndani, walo pvondze, hawontsi pia. Marahaba mendji, yapvo nge randza ridjuwe le duka linu. Linu duka la nyumeni, hau ngilo pvanu randzi hale? Duka le ngilo pvanu randzi hale. Hena wakati wa tsumu, matoka si Maislamu, si tukuza mwezi wa Ramadhani. Hena wakati mwezi wa Ramadhani wahadja sifanya promotion ya usisa mbapvi ze bei, ili wa Maislamu washinde hundre namna wo pvaze mabanda ya djise, ha bei za hafifu, bana toka zeno kasinyangu. Yapvo nge, ngapvo tafauti ye mezi mindru adji na omwezi unu, parce que unu ndo mwezi ukaya wandru hama ndanyi ma commerçant mabahazazi kao, wo utia, wo uhuza, pvoka activité. Ngapvo tafauti bana e bei zila na inu, harumwa upande wa heze bei, neze solde. Ngapvo tafauti, mana sisi ze bei zatru, makiliya ngwazidjuwao hela hazo, si karina bei za hali. Sha omwezi unu sifanya taratibu hata risihe mbapvi. Oliho de kazi no kweli zilio ziheyao, e maesha yapandrao, sha sisi sifanya namna kao ritsile hasara, ba makiliya watsile hasara. Sha ze bei zisihe mbapvi, ridjo ripvira. Randza ridjuwe ele duka holiho rinikiwa kaya kalitsi hudzima, kalitsi Moroni bahi, sha ngilo harumwa she isiwa sha Maore, sha pvala yambwa madjanazi, udjivo nazi, ni kweli ngisho iho hauda? Naam. Heli iyo, ndzari sahilisha ze ndrongo, pvanu client yudjo ka Mayotte, ndo ho dukani hula Mayotte, ndi hahudu mwananya ulio pvanu, hadja harenge husu pvanu. Ye udjo ka Farantsa, halipvi Farantsa, hadja ho, hapvo enduza hadja harenge pvanu. Ye udjo upveha hunu, ye udjo ka hunu, halipvi hunu, harenge Mayotte. Ze ndrongo pia zo zidjo kiri, ni duka dzima. Ah, si, si. E wa Algérie iho, wa Komori, wa Manga, wa Komori, hao. Komori. Ah, marahaba mendji, yapvo ngaridjo endelea ni masuala yahatru, ndasi na ye mwananyasi ka wendejera wahe le duka. Yapvo nge zinu zo mkinishiha, uka mndru ashindi hazamba, uka mkinishiha. Ngapvo waruzisao, mbapvi ze bei rindjie mbapvi, harumwa ze bei, ze qualité, ngarionao, eba, inu. Ewa, mana sina inu, inu housse de matelas. Housse de matelas, yo rumishiha harumwa mwezi mndru adjina ikafa 7500. Shino 500. Naam. Alwa ya he manga samba 15 euros. Halafu idja leo, wanu mwezi wa tumu, ngarizo ralishiwa. Alwa shimanga, yo narambe yo 10 euros. Inu yo rumilwa handa hulu, la tabuni, inu yo rumilwa harumwa godoro. Godoro. Yo pora hindri? Housse de matelas. Ya, housse de matelas. Ya godoro, ya le godoro. Komori. Ouais, ouais, ouais. Nguo ya upvamba nguo, le godoro. Halafu inu kana, ikahuza la shina 500. Idja leo, wanu mwezi wa tumu, ngarizo rashiwa. Andripwa 500. O, makiliya wo huzihula ngwazidjuwao. Ngasina tsa inu. Toujours housse, pvapvo ya de matelas. Inu ikadofa riali shihwi. Housse de matelas toujours. Idja leo, eyo 800. Mashallah, mashallah. Voilà. Ngasina, ndunga mbapvi. Zidoro ne sambali. Ndio na, ngasina. Ah, ngaridjo do tsengelea, yo rone sambapvi ze bareli zilio. Bon, petit mtiti tsa unu, wala wontsi. Unu kofa 7500, shino 500. Wanu mwezi wa tumu fanya rashiku. Ani zinu bei ka wa makiliya ngwazidjuwao. Intsi mlekezo ufanyishao pvanu. Yo moketi ya uhalo pvontsi yao. Halo pvontsi ya mwa, fanya tanda. Ba zinu pia zinu. Voilà. Tsa unu, tsa unu dja. Ah, unyongwe mbapvi, wandru waone ye qualité uyo, mashallah. Ndrongo ndjema halisi. Nde ila doka 7500, apvangi yo 5000. Voilà. 15 euros, apvangi yo 10 euros. Voilà. Oh, mashallah. Tsa unu, moketi mhuu. Tsa unu. Sama wana mbapvi ze. Unu, ukaya 40 000. Pvanu mwezi wa tumu djarifanya 20 000. Ngotsoona pvanu place kukaya. Kapvatsi, ukaya pvo. Urwa. Wanyama wa. Wanyama wa. Parce que ndo kamenda kwa fazi wizine. Idjapva ifozi, aka fazi wizine na ifozi wizine. Zine, ala hakika. Mndru ara mndru ya. Wala, mndru wa unu, wangalie mali hao. Si, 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 si. Onge wandzani, wangalizi wastamilifu wahe CDN, ngamonao heli ze moketi, heli zilio, zilo rahisi, moketi waka 4000, iyo halwa shimanga swamba 80 euros, tsa inu waifanya 4000, 40 euros, yapvo nge wapvwaze bei kabisa, kabisa, nde mana kangwa mparaoni ha windji, ili mdjitekeleze, ngaridjo tsengelea, hambapvi, hambapvi, ili rione. Sina hii housse de chaise. Nguo za ziri. Lwa shikomori. Nguo ya kwamba ziri. Si, si. Nda zila raziono pvondze pvala za hantsi pvala. Halafu ika 4500. Ile yakahufa. Halafu leo nge wanu mwezi wa tumu nge 17 500. 3500. Awa, c'est-à-dire kuwa ralishiwiza kamili. Nge solde ya mwana. Wala do, chef. Neli zaba zeli ziwo. Haya, ngasina. Nge solde ya mwana, nge bali. Karibu mwana. Wastamilifu, ngamdjo stahamili ri mshinde mparise ze qualité, ze housse, tous les couleurs. Voilà. Inika 35 000. Halafu wanu mwezi wa tumu fanya 30 000. Mashallah, mashallah. Hama nde heli mdungao, o inde gérant, ndo roneso. Nanga usuza matela zakaye 5000, apvaha zilo 4000. Zinde zakaye, zinu zina mitau hari pvanu. Zina mitau, voilà. Mitau mili, ya. Mitau mili. Zinde zakaye 7500, zilio 5000. Voilà. Rideau tsa zila, bese zikaze siwa mbapvi, e qualité ila. Ouais, ouais. Rishinde ri, ngamonao kaya, yo déjà isa ingio hama, isa ihalwa hondani. Apvo mpariso kamili hayo. Ze rideau fanye promotion, wandru wasonga hama pake, hama pake wa wenzao. Ah, ça veut dire que qualité inu kayitsi. Voilà, parce que la promotion ribuwa ranzi juzi, la rakara upara. Halafu zihisa. Zihisa. Voilà. Ngodjo kaya apvo, na wakende wahuze, na wakende warumie, wadje warenge hama pake, hama pake wewe. Eka mndru hadja ngutsaho inu mwayihala, mwayisa, mwayihala pvanu. Eke ndi yabaki, mngodjo ho ya hule. Nde chantier. Ewa, ça veut dire que nde chantier, au kamno djo. Ok. Yari wanao zi habari, bese. Hasina ze salle à manger. Hasina ze usu zinu. Aranzi ronese mbapvi ze salle à manger, na mwone salle à manger nge sayila, rimtsengeleye, yarambiye heli kao, ye salle à manger ngayendao, ngamonao ye salle à manger iyo. Voilà, pvo ngapvo ngaridjo mtsengeleya, inu table ya baliya, ngamonao salle à manger. Kao ye ziri zipvambwa direct, zikuvrewa, inu table ya ziri sita, eka ntsona nayi. Naam, e table inu ngayendao ha namnadje, ze ndrongoo, inu ingo ya ma, combien de mètres, à peu près ? Ye husu halinu, ngiyo 45 000, 9000. Pvadzima ne nafu. Pvadzima hinu. Inu ka 5000. Ka 5000, apva ngiyo 4000. 4800. Madjana manane. Manane. Ah. Nda inu ya halwa pvanu, inu, au madjana manane. Madjana manane, décoré. Apvo, kasi ya zende ngo ze bei zilo pvanu pia. Ndo shida nini nikezo, ah, ritso pvira mbapvi. Ngasina ze nguo zokaza tsena mwa ze husu, kuvre ze husu tsidje nkudi. Zila, zinu, zinu. Ah, ze nguo za u kuvre ze husu, ili tsidje nkudi. Zo pia ngizo pvanu. Voilà. Kapvatsi kile uyo dja pvanu tsundra, sha jushilia, kwa Mwenyezi Mungu, inshallah. Si, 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 si. Ono kali hazi ngiyo indje tumu. Wewe, yapvo nge bisi hamwiso ndo tsonesa mna salon woyi. Mana hakauzisiwa mna salon wa turutsoi. Kwa ibaliya canapé ne ziri za hayo. Canapé uyo. Complet, complet. Hau yu pvanu nyundjo huza ndzima bahi. Ah, yo djuwa. Helinu liyo inu. Canapé liyo. Sababu? Canapé liyo, yo lana beyo 500 000, pvadzima ne. Ne mameza hayo la pia, ça veut dire que le salon kamili. Aha. E meza, asa deli, kama we salon. Pvadzima ne nguo, 500 000. Voilà, pvadzima ne nguo heliyo, 500 000. Sha i salon yo, yo zunu 450 000, zunu shenda. Salon yo 450 000, 900 euros. Ah, si, si. Voilà. Ouais, ouais. Yeka mathalani, ye nguo bahi, mndru ngena salon hahe ngwandzo yatriye nguo. Ye nguo, apvo, bila nahweleza kaya za nguo, husu za fanya 35 000. Ha, bei ya kaya, ya bei ya ka 35 000, fanya 30 000. Ani ena mbe ndo ya pvwa mabaki ya 10 harumwa 100. Le duka linu lo Maore. Pvwa mabaki ya 10 harumwa 100, na pvwa mabaki ya 50 harumwa 100. Runike mbapvi ya endroit, ya adresse, ikao le duka ngalidjundra ho Moroni, sha ngalidjundra ho Maore, de. De bala tsikatsi. Adresse, bala. Inu, bo, singu ziyamba. Sidjioni ngodjo kabu. Ah, yetsumu, elezao, meme nguna mabeso tsofunga ndraru hadzima leo. Sha, kaya. Voilà, tsa inu, nda rutsomonesani. Apvala le dzina, eba, tsi lisomo na eti, lisomo Nas Elbas, au dje, deli, dzina le duka. Nas Elbas. Nas Elbas, yao. Voilà, yapvo nge, ngaridjo renga mbapvi ma client, riwahodji mbapvi, eli kaundru wawaswili ho dukani, eli waona ze ndrongoo ezili. Mwanama, assalamu alaikum. Mporo mpao, msomo nzunu, ndani. Siuleza noir zaidi. Ziswa tina message, kwa zisaka zinu ngaona, bangu waona, tsidja tsami, siulu yinu, wanifanya solde. Shukuru, wandjiviwa, marahaba mendji. Na mdja sontsi bazi, mtsi zo duhi saraka. Inu hindri, inu hindri wa hula. Inu, lile za ujira mwezi Ramadhani. Sha inu tsirenge pisi nane. Mkana tsomba kabu buzi sita, mpaka mbarenge sita. Mdja urenga hata 10 ya kilo ndzima. Wono tsami tsirenge nane ya hindri ndzima. Ya modeli mdzima. Nitsikado hale, nikado pvili. Tsirenge mwezi rakanu ula, nuwo ndo ngarumwe ibitse. Wo ushinda undji harumwa duka la saya hotso djaba. Ah, mimi ntsi usiwajua harumwa Facebook. Aya, pare maluka wandjia, ndjia, na tafauti. Ah, nde maluka wandjia, na hunu, nde tafauti. Tafauti ya hule, mana ntsi lesi uzisa hunu. Eli mndru akana mba bei ndzima 5000 iri ndzima. Sisi zo si turuku. Sura dja hunu na wandzidjua Facebook, sidja, wanduliza bei ndjema. Tsenu lewa maono masoli, tsena sina, sidja ndjendo nge tsena. Nyanu bo mara ya wadje, bangu, izo baki chashi basi one namna inu. Ndo fika rangi zo zindji, udja ntswararo ntsene uzisa, mna tapia na kabla, de mana na roho rangu leo, mwezi nane, mna hisa nje nitsahe nkesuri. Wewe mwana mabilisi na kadha mwambie, ma client wa faru, wa saruhe wadje na kabula. Ah, djua keti. Ok, apvo ngamwishiyao, heli kawe ma client, ngwa témoigner, ukao, namdja wendji, mana hali hiki ya kweli, ze bei ngizo rahisi, ngorengwa ndro, ngohundro taratibu ya ukana, udje sha urudi uredjei, mana ngapvo pvanu kao, wo udja sha, okona ndzia za uredjei tsena heli kao, wo urengwa sha, wo shindwa hurengwa ndro, hundru madisi mema, hunikiwa bei hafifu, nge hunika o besoin urudi uredjei tsena, yapvo nge, ngamparo ha wendji, ndje, harumwa le duka. Pvanu nge helilo, ha mwiso, sutabishe, toujours madjanazi, djibonazi, ndenge tsamba, tsione siza. Sha tsikandza uzambe wawe. Le duka, ngalidjundro ndapvi, ni hunu Moroni. Moroni, rond-point Ambassadeur, mrala Almaruf udja yadjo, o Magudju, ni o rond-point Ambassadeur, côté droite. Ndo pvanu ridjihundrao. Ula ni meko ngo udjo. Ula ni meko ngo udjo, e rond-point ya usiha, ngodja ko rond-point direct, ngotsungo na le duka le mile rond-point, le ko se rond-point. Saba ngo sami, mala, wala, kautsa haradzi, kabula. Wakati yo mndru akana dja saidi sha wandru ka, e hazi ngiyo indji, makila ngwadjo ha windji, e kati rongowa eli kawe makila kwadja djibiwa, wanishiliya kwadja djibiwa, ndo zibe samihi, bawo, ide hazi, usimbufu kwa tsi mshashi. Walamba le duka dula nda hu, ile duka, walamba nda hu. Mwana Mkomori. Mkomori, sha. Na, mwadja Mahame. Mwadja Mahame. Sila mwadja Mahame. Mahame, na. Wewe, tamani ke, rifanye inu. Tamani ke fanye inu. Mbushi mwena wandru hazi wendji pvanu kiasi, yangu tsofanya zile na wananyu. Oyo, sina wandru hazi. Mana ntsi ya zi, sina wandru hazi. Msengo wa unoba shango djoka wana washiko tsipaka wa filima ngapvo mwanamme, sina wandru hazi pvanu. Tamani rifanye inu, tawakkaltu ala Allah, tawakkal Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, insha Allah Taala, riwaswili. Sila mwadja Mahame, lelo mwanama. Mwenyezi Mungu sami ba. Ok, karili. Wawe, onge, hama nde heli monao, bese, ho mwisoni wahe video, ngaridjo enda na umonesani, bese, riredjei mbapvi ho pvondze, muone, ele duka, heli kao nde, la kantsi, ngamonao zila husu, zako vumbulwa, ngamonao ye ma client wasa warwawa, hene mndru harwawa, harenge, ngwendo zahe, rimwambiyani ukana, inu nde le duka, ikao ngalidjihundrao, e rond-point. Ye rond-point ya Ambassadeur tsa iyo, nda pvanu pvapvo, pvo rond-point ngoshiliyo. Pvo ulo pvo rond-point ngoshiliyo, ngopariso, le duka, le duka. Hau rambe eka ulawa El Maarouf. Ulawa El Maarouf. Ah, namonese ni mbapvi endroit, lapitali El Maarouf, ulawa El Maarouf, ngo udjo, ngwendeleo takribani metera 100 naya, ngo pariso le duka, ikao ye rond-point ya usiha ambassadeur ya Mbwani, ngamoneka le duka, ikao karibu ne nasibu ya bulwa pvanu nyumeni. Yapvo nge wandzani wastahamilifu, ukao nyi uridunga harumwa ze mbawa zahatru, yapvo nge nganyi harumwa ye ledaho lahanyu, CDN, Comores Dunia News, page publicitaire. Ngamonao ye salon, kao turu djema. Utsodi tsena rimoneseni ye ziri. Yapvo nge heni ulo na suala, kana udjo riuzisa holiho, ritriya ze numéro, re numéro idjihundrao hunu Moroni, re numéro ikao le duka ngalidjihundrao iho Maore, Mayotte. Ngamdjodjo para ze numéro zinu, parsemel zo zaidi. Nyi mlo Komoro, sa ni Moroni, ngamdjodjo djitamka, mdje pvapvo, mdje directement harumwa le duka. Ha? Voilà, serviette yao. Idunga na complet. Ngamona ukapata toilette, toilette ndio pvanu. Kawe serviette bali ya complet, ila ya uvaya. Nizega, mona mazega ngizo pvala tsena. Sabuni. Ok, marahaba mendji. Yapvo nge, randza ridjuwe, pvala numéro raitria pvanu. Ila WhatsApp mana, ngapvo wanu kao, wo ukamanga, wo kwashindi wapare ye numéro normali. Sha wo handza WhatsApp, bese mrinike WhatsApp. WhatsApp na ila, de numéro ila, ila, pvala mwe. Harumwa ye fe ila, awe. Ria Maore ila WhatsApp, ria hunu Moroni ila WhatsApp, awe. Apvo nge amana ili mwishiyao, mndru natsuruzise, hata mba ndrongo tsuka yontsi kano shida tari mdjibuni, ze numéro ngizo yapvo. Ngapvo ya WhatsApp ya saya, nari, voilà, 332, marangu ritrie hunu, modification, voilà, nje. Ngamdjo ristahamili, rimtinieni. Ah, wo, ni WhatsApp tsena, sha, apvo nge, ngamdjo ristahamilia, randzi ni ndjia harumwa ye site, nifanye modification directement. Ngarimnikao ni numéro, hata ridjo kudwandzia, pvala wambe ya pvili hindri. 332 26 28. Yapvo nge ngarimnikao ni WhatsApp ya pvili. Inu 334 58 62. Ya pvili 332 26 28. Iyo nde WhatsApp ya pvili. Yapvo nge ngarimnikao ni. Ukana izo nde ze numéro zahe le duka za WhatsApp. Ngamdjo para, mirenge maelezo zaidi ya. Rangu iho Maore, rangu hunu Moroni, rond-point Ambassadeur. Apvo nge marahaba mendji nyi mwastahamili ya udunga. Nyi mdjo ko dunga baanda pvanu, na mpare ze numéro, ili mdje mparise le tour la ndani, reze salon, reze table, reze husu, reze rideau. Zontsi pia ngizo pvanu. Hama nde heli kao mono. Yapvo nge hata mpaka nda yapvo. Ndo tsombushiriani tsumu ndjema ya kheri ya baraka nasi, riwambe djana waiza ukana. Ngarifungao zirengwao, ngarifungao, ngarilao za halali. Riombe djana waiza ike izo rafunga zirengwa, Mwenyezi Mungu arentsi na muo, hata ritimizi ye tsumu, rile idi, ridje, rifunge ya saya na ya saya ohandza he Rabi. Mka harumwa ye page publicitaire ya CDN, Comores Dunia News, pvamwedja ne mudiri jimla wa hele daho, Karim Ahmad Miraj, udjulwa hele dzina la Abilis Ansolo, rangu harumwa omdji wa ezi wa Moroni, o Magudju, hudja Ikoni Jabal. Ze djamaa pia salam.